بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш нах шуьга весет ду аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна вевза. АллахӀ Дала боху сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ахь царна хьехам бе, хьехамо баккъала бусалбачу нахана пайда бо. Дала мукъалахь бусалбачу нахах ду вай, Дала мукъалахь вайна хезаш болу хьехамаш даима пайда эца хьовсур ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хьадисашехь, цхьа доцца хьадис ду, бусалба динехь, дахарехь адамашна цхьа бух хилла хуьлуш, церан дахар дерриге ирсе хир долуш, дуьненахь церан дахар ирсе хир долуш, эхартахь царна ирсе уьш хир болуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жавамиӀул калим, цхьа ша алар доцца долуш, шен маьӀна чохь шорта долуш дешнаш ду аьлла дагардина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш ду. Царех ду хӀара хьадис цхьаъ. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Кхоъ декъе декъалуш ду хӀара хьадис доцца-доцца. Хьалхарчу декъехь: اتق الله حيثما كنت. Хьо миччахь валахь, муьлххачу хьолехь валахь, Делах кхоьруш хилалахь. ШолгӀачу декъехь: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Хьайгара цхьа ледарло яьлла заман чохь сиха тӀаьххье диканиг делахь, шена хьалха яьлла ледарло ша дӀайойуш хила долу и диканиг. КхоалгӀачу декъехь: وخالق الناس بخلق حسن. Нахаца юкъаметтиг хьайн дика хилийталахь. Нагахь санна адамо шен дахарехь оцу кхаа хӀуманна тидам бахь, оцу кхаа хӀуманна царна некъ беш и дӀаводахь, цхьа а шеко йоцуш, даимна ирсе дахар хир ду цуьнан. Хьалхарчу декъехь дерг АллахӀ Делах кхерар, даимна муьлххачу хьолехь. ХӀораммо ша-шена хаттар дан дезаш ду: со АллахӀ Делах муха кхоьру теша? АллахӀ Делах кхерар хӀун ду? АллахӀ Далла муьтӀахь хилар ду. Ат-такъва, оцуьнан маьӀнаш деш заман чохь Ӏеламнаха билгалдина: ахь АллахӀ Дала бохург дар ду хьуна, хьуна динехь и иштта де бохуш дуй хаа хууш, ахь и дича АллахӀ Делера хьайна ял хилар сатуьйсуш волуш. Хьо вочу хӀуманех ларвалар ду хьуна, бусалба динехь и ларвалар везаш вуй хууш, и вон дуй хууш, хьо цунах ларлуш, хьо ларвелча тӀехь АллахӀ Делера хьайна ял хилар сатуьйсуш волуш, ахь беш болу некъ и Делах кхоьрар ду хьуна аьлла. Ӏумар ибн Хаттаба, Дела реза хила цунна, Убай ибн КаӀб бохуш волчуьнга а цхьана дийнахь хаьттина хилла: «Ат-такъва бохуш дерг хӀун ду хаьий хьуна?» аьлла. Вукхо хаьа шена аьлла. ХӀун ду аьлча, къосталуш долчу некъа тӀе некъ биний ахь цкъа аьлла хаьттина цо Ӏумаре. Къосталуш долчу некъа тӀе некъ бина ша. ХӀун ду ахь цу некъа тӀе хьо дӀавоьду заман чохь? Коч хьала ойбу ша шен, ларлуш дӀа а воьду ша аьлла. Ӏарбойн духарш вай ма-хаъара, яккхий кучамаш хиларх, и ша охьабуьллуш болу ког тенга буьллу хаийта коч хьала ойбу ша, ша охьабуьллуш болу ког къосталла тӀе ца буьллу ларлуш ша дӀа а воьду ша аьлла, и ду-кх Делах кхерар аьлла. Ахь хьовсийча хьан, ахь дуьнен чохь беш болу некъ, хьо нагахь санна ахь некъ беш заман чохь къинойх ларлуш, и къа ас ма латтадахь, и къа соьгара ма далахь бохуш, хьо ларлуш, хьо дӀавоьдуш валахь, и ду хьуна и Делах кхерар аьлла. ХӀора стага-м ша Делах кхоьру те, мел кхоьру те ша? Вайна массарна а хаьа, АллахӀ Далла массо а хӀума гуш дуй, массо а хӀума хууш дуй, АллахӀ Далла къайлаха цхьа хӀума доций. АллахӀ Дала вайна тӀехӀиттина маликаш ду. Вай мел деш хила долуш долу хӀума маликашна гуш ду. Кханенчу къематдийнахь маликашна тоьшалла дийр долуш ду. АллахӀ Дала гуш хилар, маликашна гуш хилар, джинашна гуш хилар, кхин цхьа тоьшаллаш ду, вай дегӀ ду. Кханенчу къематдийнахь АллахӀ Дала вай дегӀ, куьг, ког, дегӀ, чӀор, массо а хӀума дистхуьлуьйтур долуш ду, вай дина долчу хӀуманна. Цара тоьшалла дийр долуш ду вайн дуьхьа. Диканна делахь а, вонна делахь а. ТӀаккха хӀинца вай хьекъале диллича, кхерар хӀун ду? Дуьнен чохь, масалан, стаг ша цхьана хӀуманех кхоьруш хилча, и хӀума деш дац. Иза хьекъало тӀеоьцуш долу хӀума ду иза. Шена цхьа зе хир дуй, шена эшам хир буй, шена могуьйтур доций, шен бат йогӀур юй хууш хилча, стаг хӀуманех ларлуш ву. АллахӀ Дала шена и могуьйтур дац, кхана къематдийнахь АллахӀ Дала шега жоп доьхур долуш ду, хӀара хӀума бахьана долуш суна Ӏазап хир ду аьлла, оцунна билггал само еш волуш волу стага, оцу вонашех ларлуш хир волуш ву иза. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Дуьнен чохьа Дала ца магийна хила долуш долу хӀумаш дадеш, иштта леладеш, шен лаамашна тӀаьхьа а волуш, дӀалелла хир волуш волу стагана верза меттиг жоьжахати ду йо. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Кхана къематдийнахь АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду, АллахӀ Дала шега хоттур долуш ду, цуьнан хьалха дӀа а хӀоттур массо а хӀума шега жоп доьхур долуш ду аьлла, оцу меттигехь кхера а кхерина, цуьнан ойла а йина, тахана дуьнен чохь шена пайденна хир долуш долу хӀуманех, Дала ца магийна хила долу хӀуманех духкъетта хир волуш къонахчунна верза меттиг ялсамани ю аьлла. АллахӀ Дала ялсамани яккхар вай кара хьаделла. Вай езахь вайн ялсамани хир ерш ю. Бакъ ду, деш хӀума хуьлуш дуй, иза езарца къахьегар хила дезаш ду. Цхьаллиг цхьана дас вайх летош долу къинош АллахӀ Далла гуш дац, ткъа цхьана дас къа латош дац вай. Вай ийман ледара хиларца латош ду вай. Тахана нахана юкъахь хийла накъост цхьаьна кхеттачу заманчохь дуьйцуш долу хӀума, маьждиг чохь дуьйцур дарий вай? Хийла стаг ша-ша вахана заман чохь, телевизоре хьоьжуш заман чохь, хийла ша хьашт йолуш хӀумане, чохь хийла нах болуш, бехке нах болуш, цхьа ийманехь нах болуш, чохь хилча хьожур варий иза? Хийла телефон тӀехь ша дӀакхоьхьуьйтучул, схьакхоьхьуьйтучул хӀумаш, ша дӀа мел кхоьхьуьйтучул, схьа мел йоуьйтучул, массарна ган йиш йолуш хилча, кхоьхьуьйтур ярий цо иза? Хьовсал, хӀо меттехьа уггар хьалха дуьйцуш волу суна тӀера дӀадоладелла, вай массара и кхерарах гӀопал хилчий бен вай къинош летош дац. И кхерарах гӀопал хилчий бен, малар волчо, зина дечо, хӀума лачкъошчо, гӀийбат дечо, массара вай летош долу къинош АллахӀ Далах кхерара вай кӀезиг хила, вай цунах гӀопал хилчий бен деш дац. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо миччахь валахь, муьлххачу хьолехь валахь, маьждиг чохь даима Делах кхерар дуй хьоьца? Дукха хьолехь ду. Валар-висар тӀедеана заман чохь, кешнашка вай дахана заман чохь Делах кхерар дуй хьоьца? Дукха хьолехь ду. Вон хӀумаш леладой ахь? Ца леладо. Хьо цхьа дикачу хьолехь а волуш, хьо цхьа дика Ӏамал-Ӏибадат деш волуш хенахь санна, хьолехь санна, даим нахе хьажахь иштта. Хьо даим иштта хила хьо карах долуш валахьа, тӀаккха хьо баккъала Делах кхоьруш ву. Баккъала Делах кхоьруш ву. Стага дуьнен чохь тахана дукха хьолехь адамо вай беш болу некъ муха нислуш бу? Эдеш дика, вон дерриге эдеш, ваха там бар сан ялсамани аьлла, дӀавоьдуш санна нислуш бу вай. Вай диканаш, вай вонаш уьш дуй хууш ду вайна. Цундела Ӏумар, Ӏусман бин Ӏаффан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шина йоӀ, хӀусамда хилла волу Зиннурайна шен цӀе тоьхна волу цуьнан кхоалгӀа халифа ву иза. И Делах кхерар тӀех чӀогӀа дара цуьнан, эхь хетар тӀех чӀогӀа дара цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена эхь хеташ, шена муха ца хеташ, эхь, маликаш эхь хеташ, эхь хилча аьлла, Пайхамар хьастина волу Ӏусман, иштта чӀогӀа иза хьехар вара, и хеставар, къаставар бахьана хӀун ду те аьлча, Ӏусмана нахана юкъахь кхоьруш кепара Делах ша волчу нах кхоьруш хуьлу иза. И Делах кхерар миччахь хилча цхьатера дара цуьнан аьлла. Цундела хӀора адамо ша шена тӀехь болх беш хила везаш ву. Шен Делах кхерар нахана юкъахь, дикачу нахана юкъахь, шен накъосташна юкъахь, Ӏешачу нахана юкъахь, шен пачхьалкхехь, кхечу пачхьалкхехь, море тӀе вахчий, санаторий вахчий, шен Делах кхерар цхьатера далахьа, дог йогӀур ду цуьнан. Нагахь санна цхьатера цуьнан дацахь, шен дегӀа тӀехь болх бан безаш бу цо, къахьега дезаш ду цо. Цул тӀаьхьа АллахӀ Делах кхерар шен нисдан гӀерташ хила волуш волчу къонахча, цуьнца ца хилча ца долуш долу дакъа ду шолгӀа тӀедогӀуш дерг. Мела чӀогӀа цо ша багахь кхоьру багахь, и цуьнах кхоьру ца кхоьру гучувоккхуш волу хӀума ду шолгӀа тӀедогӀуш дерг. ХӀун ду шолгӀа дакъа пайхамар аьлларг? «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Хьайгара ледарло еш тӀаьхьа сиха диканиг деш хилла хьан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шегара ледарло еш, сиха сама а ваьлла, сиха тӀаьхьа диканиг деш верг мила ву? Ат-таиб ву. АллахӀ Деле шен гечдар доьхуш верг ву. АллахӀ Дала ша къа латийна хууш верг ву. АллахӀ Деле гечдеш вуй хууш верг ву. АллахӀ Дела къинхетаме вуй хууш верг ву. Массаьргара а вайгара хӀора денна ледарлонаш йолуш ю. Тахана марха хьалабаьллачул тӀаьхьа дукха къинош дӀадоьдуш вай массара, я бӀаьргаца, я маттаца, я гӀопал хиларца цхьана хӀуманех. Вайгара яьлла ледарло хӀора къонахчо, нагахь санна ша ялсамане ваха лууш велахь, къахьега дезаш ма дай цо. Тахана дуьненан рицкъ лохий вай, сом лохий вай, шен алсам сом долу агӀо хоржий вай, цу тӀехь къахьоьгий вай, оцу кепара ялсамане яккха езаш ю, ялсамане эца езаш ю. Муха оьцуш ю ялсамане? Ӏамал-Ӏибадат дарца оьцуш ю. Нагахь санна оцу Ӏамал-Ӏибадат тӀехь хьо гӀопал вацахь, нагахь санна и Ӏамал-Ӏибадат тӀехь хьо сутара валахь, хьуна ялсамане хила герга ду, Дала мукъ лахь. Цундела хӀора стага ша-шена гӀайгӀа бан безий? Ша-шена гӀайгӀа бан ма беза хӀора стага. И дика Ӏамал цо ша ян езаш ю. Шегара цхьа ледарло яьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сих-сихо е боху тӀаьхьа диканиг дан. Сих-сихо е тӀаьхьа диканиг дан. Цхьана къонах Пайхамар тӀевеана хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, новкъахь вогӀуш вара ша, цхьа зуда яра дуьхьал йогӀуш. ТӀекхаьччина барт аьллера ша, юха ойла йина ша динарг ма доккха къа латий ша, ма доккха зулам ди ша аьлла, дохко ваьлла ша, хӀун дийр дара те ша аьлла, Пайхамар тӀевогӀун хилла иза. Пайхамар вист ца хилла цига, Ӏалайхиссалату вассалам. Вист ца хилла, шега вист ца хилча цхьана хӀуманна Ӏайхуш, Пайхамар уллехь охьахиъна иза. Малхбуза хан тӀекхаччалц царна Ӏийна иза, малхбуза ламаз дина цара, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа Пайхамар тӀекхайкхина цига, хьан волу хьанех. ТӀекхайкхина, АллахӀ, хӀинца дӀагӀо, АллахӀ Дала гечдина хьуна. Дохко ваьлла веана ву иза, и дохко ваьлла веана волу де ша динчун, и дохко валар цуьнан бакъ а долу дела, Пайхамар тӀе а веана ша динарг цо даре дина дела, юха цуьнан тӀаьххье ламаз дина цо, Пайхамар маьждигехь а дина цо, Пайхамар тӀаьхьахӀоттана а дина цо, Ӏалайхиссалату вассалам, и дика хӀума. ТӀаккха Пайхамар аьлла цуьнга: «Хьан къин Дала гечдина хьуна». Иштта само ян еза боху. Вай еш йолу ледарлонашна тӀаьххье диканаш деш. АллахӀ Дала: «Иннал хьасанати юзхибна саййиат», аьлла Дала Къуръан чохь. Шу диканаш вонаш дӀадойуш ду шуна аьлла. Вайгара вониг декъе АллахӀ Дала хууш ду, Пайхамарна хууш ду, хӀунда аьлча Дала кхоьллина ду вай иштта: «Куллу бани Адама хаттаъ ва хайрул хаттаина таввабун». Дерриге адам шайгара ледарло схьайолуш ду, иза ледарло шайгара схьайолуш долу адамашехь гӀоле верг мила ву? Иза вайгахь массаьргахь къинош летош ду вай. Вай гӀоле верг мила ву? Шен ледарло юьйхуш сих-сиха АллахӀ Деле дохко волуш доьхуш верг ву. И юкъара хьакъастийна. Дала царах дойла вай. Нагахь санна шен Ӏамал хьесап а деш, Ӏамал дукха яхъелча, Ӏамал тӀехь къахьоьгуш хир волуш волу стага, и баккъала Делах кхоьручарех вуй хаа билгало ю иза. Царна тӀехь гӀерташ вуй хаа билгало ю иза. Сурт ду иза стеган. Цул тӀаьхьа кхоалгӀачу декъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, декъала хила лууш болуш болчу наха лело дезаш долу хӀума ша билгалдинарг хӀун ду? «Ва халикъин наса би хулукъин хьасан». Нахаца царна хазачу гӀиллакхехь хилалахь аьлла. Бусалба дин дойуш волуш волу стаг. Тахана дуьнен чохь ша лелош долу Ӏамал-Ӏибадат муха ларлуш ду, дешна хьехам беш ду. Кханалерчу къематдийнахь мел дукха ша Ӏамал-Ӏибадат динехь, кханалерчу къематдийнахь хьесап дуй хууш, вайна массарна а лергара хезна ду хьехамаш дечу заман чохь. Хьесап хир ду, хьесап дечу заман чохь АллахӀ Дала Ӏамал-Ӏибадат терзан тӀе диллале, Ӏамал-Ӏибадат хьан диканаш, вонаш терзан тӀе диллале, хьесап хир долуш ду. Хьесап дечу хенахь хьан зен динахь, хьан къола динахь, хьан халахетийтинахь, хьан боьххахь, хьенан хьакъ диъахь, хьан бекхам муха хир болуш бу, вай даима дуьйцуш, хьан Ӏамал сий хир болуш бу. ЧӀир оьцуш, Ӏамал царна хьан бекхамаш бен нахана Ӏамалш хьан дӀаяьллачул тӀаьхьа, хьо декхар волчу нахана хьан Ӏамал дӀаяьлла яьллачул тӀаьхьа, хьан йисниг терзан тӀе вуьйр ю. Цундела яьлла йоцуш ялхо ма де ахь тхо, я АллахӀ, везан Дела, олуш ду вай баккхийчара доӀа дечу заман чохь. Яьлла йоцуш ялхо, яьлла вай ярх йоцуш дац, яьлла ларъян езаш ю вай. Вай Ӏамал-Ӏибадат динарг, ахь мел чӀогӀа леррина дина долу ламаз, марха кхабар, ахь сагӀина делларг, хьуна ял луш ю ахь динчу хӀуманна АллахӀ Дала. Амма бакъ ду, ахь и муха дина хьаьжжина. Ахь цул тӀаьхьа хӀун ледарлонаш йина хьаьжжина. Хьуна кханалерчу къематдийнахь ахь дина долу Ӏамал-Ӏибадатехь цхьаьллиг цхьа хӀума карор доцург ву. Цхьаьллиг цхьа хӀума терзан тӀехь карор доцург ву хийла. ТӀаккха лардала дезаш дуй вай? Муха карор ву дукха хьолехь? Дукха хьолехь нах бахьана долуш ду. Уггар хьалхарниг Ӏамал-Ӏибадат цуьнан Делан дуьхьа деш дац, къобал деш дац, рияъ цуьнан царна далахь, цо ша шен Ӏамал дохош ду. Делан дуьхьа и далахь, рияъ цуьнгахь дацахь, уггар чӀогӀа и ларвала дезаш дерг хӀун ду? Бусалба наха дерг ду. ХӀун ду? Ледарло вовшийн. Вовшийн деш долу гӀийбат, вовшийн деш долуш долу сий, вовшийн деш долуш долу пусар, вовшийн лардеш долуш долу хьакъ. Оцу хӀуманех адам вовшийн ларлуш дацахь, кханалерчу къематдийнахь мел чӀогӀа ша Делах кхоьру бохуш волуш волу стаг ша йина Ӏамал-Ӏибадат йолуш бохуьйтур волуш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела: «Ва халикъин наса би хулукъин хьасан». Хаза хила долуш гӀиллакх царна наха цу меттиг лелаяхь. Хаза хила долу гӀиллакх хӀун ду? Хаза хила долуш долу гӀиллакх пайхамарна тӀаьхьавазар ду. Нагахь санна ахь деш хила долуш долу хӀума Дала, пайхамара магийниг ду, хаза гӀиллакх ду иза. Нагахь санна пайхамар и магийна дац, хаза гӀиллакх дац, вон гӀиллакх ду иза. Пайхамар, алейхиссалату вассалам: «إن الرجل ليدرك درجة الصائم والقائم بحسن الخلق». Къонах ву, ша дарже хьалакхочуш, буьйсанна гӀитта а гӀуьттуш, ламаш а деш, буьйсанаш денъеш волчу къонахчун дарже, дийнахь даимна марханаш кхобуш волчу къонахчун дарже кхочуш цхьа къонах мила ву иза аьлла, хаза гӀиллакх дерг ву аьлла. Хаза гӀиллакхехь и дерг валахь. Уггар дукха адам ялсамане догӀуьйтур дерг мила ву аьлча, пайхамар, алейхиссалату вассалам: «التقى وحسن الخلق». Делах кхерар хаза гӀиллакх хилар ду аьлла. И гӀиллакх хилар, и стаг оьзда хилар, и стаг лела хууш хилар, и стагехь дин ду, дац дустоккху толлуш ду бусалба динехь. Нагахь санна АллахӀ Делах кхоьруш волуш волу стаг адамех кхоьруш хир ву. АллахӀ Делах кхоьруш хир волуш волу стаг нехан хьакъ ларлуш хир ву. АллахӀ Делах кхоьруш хир волуш волу стаг нахана геч деш хир ву. АллахӀ Делах кхоьруш хир волуш волу стаг вовшийн пусар долуш хир ву. И вовшийн доцуш долу пусар, и куралла, и вовшийн ца башар, вовшийн хьежа а хьоьжуш хьакъ даар, АллахӀ долуш долчу гергарлонна юккъе Ӏуьрг даьлча ду хуьлуш дац. Мела чӀогӀа доккха хӀума ду тахана пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен сахьабеш гӀазотан кечам беш, гӀазотан кечам беш шен сахьабеш магӀар дӀа а хӀиттина, хӀокху дӀагӀотта, хӀокху дӀагӀотта, иштта дӀагӀотта бохуш ша чекхволу заман чохь магӀар йина юкъара схьабаьллиг, шен карахь йолу гӀаж царний сивак хилла аьлла иза, пайхамар хьо чу гӀилла аьлла, гай тӀе Ӏоьттина цуьнан иза. Хьо чу гӀилла аьлла, шен гай тӀе ма-Ӏоьттина, сахьабечо: «Ай», аьлла, дуьненахь вон лазош санна, «Вай, лазий ахь ша, я РасулаллахӀ». Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Дала дин кхайкхо ваийтина волушехь, гӀазотана дӀавуьтуш болушехь, сиха болушехь, пайхамар хӀун аьлла цига? Сиха хаза дӀакъовлуш шен карахь йолу хӀара чӀир эца шегара. ХӀунда аьлча кхана къематдийнахь АллахӀ Дала оьцур йолуш йолу чӀир ю иза. Вовшийн бекхам дуьнен чохь ца бича. Пайхамар сиха, алейхиссалату вассалам, хаза дӀакховдийна цига, хӀара чӀир эца шегара, я РасулаллахӀ, ахь шен дерзан дегӀ тӀе хӀоттина, хьуна тӀехь оба ю аьлча. Пайхамар шен кӀира оба дӀакхачийна шен дегӀ гучудаьккхича, тӀаккха тӀекхетта оба яьккхина цо цига. И дан хьарам аьлла хилла аьлла цо иза. А пайхамар диниг хьовсал, алейхиссалату вассалам. Ша пайхамар волушехь, нехан хьакъ аман чӀогӀа ларлуш хилла иза. Вайна масал ду иза. Цундела нагахь санна вайна ялсамани еза, пайхамар, алейхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь ма-аллара, Делах кхерар хьалха ду массеран. И Делах кхерар баккъала вай чӀогӀа далахь, нийса далахь, вай гучудоккхур долуш дерг ду, тӀаьхьа догӀуш дерг. Ӏамал царна ледар а воцуш, шен ледар долчун тӀаьхьа диканиг а деш. Цуьнан тӀаьхьа нахаца йолуш йолчу меттиг царна диканиг волуш. Мела деш стаг, мела Ӏелара стаг, мела чӀогӀа нахана хьехамаш беш волуш волу стаг, нахана юкъахь оьзда доцуш, нахана юкъахь хаза доцуш, нахана юкъахь нахана ца дезаш кепара, и стагигара хӀума долуш хилча, и стаг ца веза вайна. ГӀиллакх дац цуьнгахь олий, мела дукха цуьнгахь Ӏилма далахь, и мела чӀогӀа Ӏабид валахь, вай дӀатоттуш ву и стаг. ГӀиллакх дац цуьнгахь олий. Шен дегӀан ледар волуш волу стаг. Ламазций ледар волуш волу стаг, мархиций ледар волуш волу стаг, хьаттал малар волуш волу стаг, нагахь санна и стаг наха царна дика валахь, адамна веза иза. И мега бохург дац вай иза. И гӀиллакх хилар доккха дакъа дӀалоцуш ду иза гӀиллакх бусалба динехь. Бусалба волуш волу стагехь ца хилла йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Цундела хӀора стага вовшийн деш долу пусар, сий, шен АллахӀ Делаца долу гергарло терра бен вай вовшийн пусар, сий дийр долуш дац, вай вовшийн дола дийр дац, вай вовшийн Ӏалаш дийр дац, вай вовшийн къинтӀера долуш геч деш хир дац, вовшийн АллахӀ Делаца долу шен гергарло бахьана долуш вен. АллахӀ Дала баккъала кхерам деза шех кхерар дойла вайна. Аса АллахӀ Дала вайгара юьйш йолу ледарлошна тӀаьххье само йолуш, шена гечдар дехар долуш, вай гечдар деха а доьхуш, вай къинош АллахӀ Дала гечдеш, тӀаьххье дика Ӏамал-Ӏибадат дечарах дойла вай. Аса АллахӀ Дала ша реза хила волчу нехан гӀиллакхаш санна, цо вай кхоллар хаздар санна, гӀиллакхаш хаза дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.